Ngardom nalitum samet thekponong lo Iran along US mate America Lapenke Israel atum katengkheng halabang so katengkheng unahud inut supreme leader Iran nong inut supreme leader inut kethe nai bang leader alang li men lake Ayatollah Ali Khamenei alang li Aphan Pathi lon halabang so katengkheng unhud ko Nazi Ayatollah Ali Khamenei kidoma hadak same tengkheng namlo air strike lo missiles lo labang so kelo hud si alang li same thidun lo alang li chola pokali alang li family tum an same Lapenke adhek military akethe asai ke claim tum same thilot lo ko people si USA Lapenke Israel chelang pet alang li Aphan Pathi nang kok lo Iran nat ko people si katengkheng red lo Lapenke tengkheng de rapi matela Ayatollah Ali Khamenei Aphan Pathi lot ben api Iran tum Kopilo ke claim ke alang tum alar chi huilo ma revenge alang tum en lo ma labang salam same tum chethana mang Lapenke kwan se monit ki thima hala salam same chethana mang Ayatollah Ali Khamenei alang libang ke USA to Israel to halatum adet amonit tum han bangke mate halaso adet tum han bangke hutur pusi alang ni chema thalo laso pusi alang li Lebanon long Hezbollah Lapenke Gaza long Hamas pu alo song pusi ke lakhapon pono alang li tumban same support det long kedam tang support si alang li tumben chelang rapet same tengkheng lo Israel anat laso pusi USA punon Israel tum punon Iran a supreme leader Ayatollah Ali Khamenei Aphan Pathi alang tum ahutur pusi chema thalo Lapenke US tum isi kaphere so athe bangke hala Iran tum bang nuclear weapon selamom lo alang tum same nuclear weapon bang ka selam a joinesi selam bang tangte lang same ka selam pon bom a joinesi US Lapenke Israel tum bang same isi a kaphere so dolo hala bang so nuclear a weapon ke paselam le deji phan made ke patikuk ji phan si alang tum bang ke hadak tengkheng du Lapenke si alam li tum chini na helang hada Iran ar lomat sitame la Khamenei Aphan Pathi ani ka ching sam tum same dolo ki kroy tum same dolo Lapenke alang li phan kelang selet tum same dolo so pusi tum technology 2025 puno Lapenke aprang ani kan hus same la government against ka protest tum same hadak do same non thilot mena phi bangke alang phan ke kroy tum bangke 40 days ni plike bangke alang tum ning oi ning duk si hadak dolo kangkir same dolo ning oi ning duk alang tum chepaklang lo ada kichiru kecharna idum thek monongji elitum chini nangji Khamenei alang li Iran long 37 years an alang li hadak rulo mate chari lo ningkan thongke bra troxy an alang li hadak chari lo Iran Lapenke US angbong alam ka chepol ke non lalom la pokali lo 1979 aningkan pen se alam chepolo Lapenke non hejong la kedam tang 2020 anikan sitame inut General Qasim Soleimani alang li phan same apranat mudelo drone ben se tengkheng lo Lapenke apranat mudelo hala su sitame revenge mate alar chi huji polo sitame hala bang so hud bangke la an non atengke ron bangke Pirthe 2025 aning kan sitame la June chiklo alom Israel Lapenke US tum alang li tum chelang pet mane kachipo bangke Israel pen Iran lo stami Israel atum apan kerabdun bang lake US dolo halasud stami la Iran along nuclear site nuclear kona nasi do hala bang so adim bang tengkeng nam pun delo halasud sitame Iran atum mate Iranian busipolo Iran atum bang pharo truck ra kepan bangke thilolo Lapen gela puna Israel anat sitame thilo halaso khud bangke Israel to bange thiwe kadogo pen 28 vet api bang ron bang jutkok lo sitame alang tum aning arlo bangke kachi soke do koklo idum samai chini lo che bhong tang det pen polo tang te asabo inung arlo bangke idum sa men ke ining sampit phe momo sitame idum ining chirot kut mate ining do e la son sitame do la si ron alang tum bang mo same do lo aron bang jud elo sitame aning arlo kachi so bangke do bomla non het jong matela 2026 February alama lamang lo alang tum talks dolo bang so talks alang tum chini dam lo Iran tum bang isi nuclear bomb alang tum selam popolo selam vek popolo hala bang so alamang ke US mang chedon re la Israel tum same chedon nonde amar si US intelligence alang tum CIA tu intelligence CIA tum bang alang tum langlo kon Nazi ke doma
bangso Khamenei bang Ayatollah Ali Khamenei bang konat sikido ma palang itum same langchari dum amat si altum location chinilo labang alangli Aphan Pathi lolo bangso strike air strike missile pen alangli Aphan Pathi lolo adak paklodam der lo amat si thilot lo Kopilo alangli Aphan Pathi ke nang sot ke ati alangli hanlo hadake inut supreme leader alangli si kadokawe Iran angkang anke alangli si control lo alangli si lamang so nuclear weapon ke selamji pukaning jelo Lapenke alangli hukumating bensi hala Iran long bangke kadokawe asayan same pachun lo nasi alangli bang pulo nilitum lake nuclear weapon selamji pulo amat sila kaprek US punon Israel tumon alangli tumang ke chedon nung dito la suppose alangli ban Pathi nang ko US Lapenke Israel tumang alangli ban ke tek long ke laki inut Kahingno Nei Amonit sonse alangli tum ke tek pon long lo al tum jung ame thangman bang ke son ke tek long de thaji stame la Israel Lapenke US atum bang ke ala Ayatollah Ali Khamenei Aphan Pathi inut Kahingno Nei Amonit Pirthe adang pen non alom Pirthe adang pen Kahingno Nei Amonit puselang tum ke la khapon la suppose alangli ban ke terminate mate Pathi lot bangso ke attack pon la ke 28 February ani si attack lo US mate America la bank Israel chilang petsi alang litum tengking lo halabang so a mission amen si same alang litum irpon lo Israel atumang pulo ke Operation Roaring Lion pulo la bank US mate America tumang ke Operation Epic Fury pusi alang litum amen irpon lo halabang so hut missiles pen tengking lo air strikes do lo di Tehran podim long si alang litum tengking lo hada ken lo main target ke ati hada ke Khamenei tum a compound lo pulo la central Tehran long mangke ase phalang no phun lo abdak a phun de lo hala so along Khamenei sami thidun lo la ben ke alang li asu sami adak thidun lo la ben ke top military leader Ali Shamkhani alang li sami thidun lo Pathi lopen api bangke Donald Trump atal US long president kaning je bangke la son Pirthe long Kahingno Nei Amonit Pirthe mane phurki mo long history long Kahingno Nei Amonit evil busipulo langli Kahingno Nei Amonit Aphan Pathi Etlo non ke Iran tum same amethang a government kimi seng melo pusalangli pulo labenge bang so prang samalangli ningjelo apor chong hong non pulo nilitum nili sai che patang eda pilo protang te Iran atum ready non to alangli tum amethang government kimi ke seng melo ati alangli tum bang mathalo matala Israel bonon USA bonon alangli tum bang mathalo hadak non ke do bom a government is Iran lo ke do bom a government lake munit Kahingno Nei atum si hada ke keja pusalong tum khoi pono la suppose sinali tum non ke akimi a government seng non pusalang ibang je pono tengkeng de da phi matela Khamenei Aphan Pathi lot pen phi bangke la suppose Iran along non amat ke isi interim council mate interim a government a sarkar alani tum seng lo president pen athi alani tum non amat ke komat phansi leader ingwai poma hala bangke men mat ke decision take de lo alani tum same siding contact de lo amasi non mat ke interim council hadak dolo Khamenei thilot pen aphi bangke la Khamenei Aphan ke support to mangke Iran long ke do piglo alangli against the middle same alangli phan support do piga join hadak 40 days 40 night ni plikap bangke alangli tum ning oi ning duk sidolo nali tum same thek polongji pen and mangke chiru lo hadak alangli phan ke kroi thip tum mangke la support si Iran tum same do joy jesi alangli tum same put hot alarchi huilo US bases US military bases long Iran tum tengkeng lo konane Kuwait podim Qatar podim labenke do tulang Israel along masame alang tum tengkeng lo labenke Dubai tho Doha tho hala haya dim same alang tum tengkeng lo Iran tum ba Strait of Hormuz pusi pupulo English pen hala bang so jangthu ke supply ya tawar talu along lang along ke supply ya tawar isidolo hala bang so adim same Iran tum bang tengkeng dut lo ate hala bang so atowar ben si jangthu system supply lo asi non la bang so adim tengkeng det pen abhi bang ke jangthu ke supply system isika siksak do po la bang ke jangthu ador same bat pig lo busi pula bang so adim tengkeng det pen abhi bang ke jangthu ador same bat pig lo pulo Heran podim long tengkeng det pen abhi bang ke hada ke mihi amihi
ผมมาล้อจากมีเป็นอามีเป็นล้อนั่นตัวมาโฟโต้เซมิเทคปนงจีวิดีโอเซมิเทคปนงจีกูปีปนงจีกูปีปสิลาส่วนร้อนดอกกอลพลุตังเดนั่นตัวมาเกจเชงกูเป็นสิ่งทันปนไอ้ล้อเมนอาเทอารีซันมังเกล้อUS ตัวมังเกอาลิงเชรอดกุดล้ออิหร่านตัวมาจัดเป็นสตามีมิสไซล์มันเป็นนิวเคลียร์เวปอนมังเกเซลัมปนงเลปลลาสุภาษาลังตุมมิสไซล์ปนนิวเคลียร์เวปอนลาไซต์คนนั้นสิกเซลัมลามาฮัลสวัสดีมังเกเต็งเข่งดำพุ่นเดลอะไรตุม intention อะไรตุมมาเกมังกิซีเวลอาจัดเป็นนนอิหร่านตุมพันขังเวกนังปูบางโซนิวเคลียร์เวปอนกเซลัมเป็นขังนุนเวกนังปูภาษาลังตุมมังเกทัดทิบโลลาสุภาษีเต็งเข่งดำพุ่นเดลนั่นตุมกุปิโลบางโซพุทธเกมาธานั่นตุมคอมเมนต์สปีกค่ะกับเพรกอันเดดลงเกนิวเคลียร์เวปอนโดโลสิตาเมอิหร่านตุมมังเกปาบิลองเลลาสีริตุมจงสิลาหลังนับว่าเมโลพลุตังเทบางสวพิรเทเกมุนิตุมเกไกกิสตาเมดีนิลิเซียทักดูลองนันจีนิลิสิจักองเกเทนไนอะบางเจปลังลองนันจีลาส่งสิเกมาทาโดลาสิลา US ตุมปนอนลาโดนัลด์ทรัมป์ปนอนมาดูสตาเมนี่ตุมอัดเด็ดฮันโลกังตังไนเด็ดกับเปรกคันทรีตุมอัดเด็ดตุมเกนังเพเรรีนันจีลาส่งนักเกมาทาสตาเมโดนอนสมัยลา US ปนอนอิสราเอลปนอนalang itu bang sambil sono ke mata aka preka detum jongsi bang so nuclear weapon do koklo plutang te alang itum sambil phere nang kokbo in future bang ke bang jilang bang ke laso pusi ke kam khidun alang itum bang ke sitame isi alam da do thulang hala iran tum sitame hala alo song pen nani hamas punon lapenke hezbollah punon alang itum pen sitame aho pen ke chelang po israel na tanking te titi lasi alang itum ta ke me sen amonit ke me sen a government po bangini tum same jongda muni la benke la Netanyahu punon Donald Trump punon alang itumang la kachichar ke la Iran long non ke dobom a government ke running ke mate kachari a muni tumang ke la ke alwa song isi terrorist regime po selang tumang mathalo terrorist tum si hadak a government bangke ruling no mate chari lo po selang tumang ke mathalo so posi bang so non do bom a government bangke alang tum phan pakrep si aki mi fresh aki mi a government pacheng nang polo Iran seme bang su Iran ang bong seme hini do kolo isi bang ke la Ayatollah phan ki kroe tum same do isi bang ke alang phan against ke dam tum same do Israel na kateng kheng wer Hezbollah tum alo song pusi pupulo Hezbollah tum phan sita me la Iran long ke do bom a government tum matela Khamenei alang tum bang ke support it halas tame Israel teman bangke aning pakang lo aning pajang jelo la sobosi alang li tu matala Israel Lapenke US tum celang pet si Iran at bangke tengking nam pun de lo 28 February ani Khamenei Aphan Pathi lo strike pen missile ke lo pen air strike pen la pen data pi bangke Iran tum stame la Tel Aviv podi bangke tengking nam lo la chotakali lang March 1 ani bang US bases de Iran to mangke la US bases nani Kuwait long stami tanking dam lo hala bang so ke tanking hud banget home US soldiers mate a sipahi army pole pude nani tum hadak army tum phan US army tum phan same pathi lot lo ani tum thidon lot lo la banke Hezbollah pu alo song la Lebanon long alang li tum same chirab dun lo pusipu hala bang so Israel la stami tanking lo bang so Israel la ke tanking hud la Hezbollah tum stami put hot tanking nun thulo punat Iran wen same tanking lo hapuna Hezbollah tum same tanking lo Lebanon plan la jota kali lang la Dubai airport long same tanking lo Iran tum mangke amad sipen an arod he mangke cancel nang lab lo pangjar long de lo the inja lo lo takte konat ben si angsong ben si missile ke injar po intercept lo penang intercept de lo khang nun lo sitame angsong yung si rod he injar lo takte konani pen klodun der lo takte lage thila po vir la pa amad si pen an Aron hemangke alai tum cancel nang lablo pangjar jetet lo Lapenke birta ke long teng ben pulotang de do thulang la Kuwait long kateng keng hud Iran tum Kuwait long kateng keng hud la US bases hada kateng keng dam hud la F-15 jets bang hino dundak lo pu hum thom de ke hino dundak lo pu Kuwait air defense system atum asila US F-15 jet pan bangke abdun dak den lo alam tum ki ab chena ma lo pu ke kali Iran tum jet plane busi matha rong lo amar si abdun dak den lo sitame hala bangke US F-15 jet bang pinang lo masila hum thom bangke hingno dun dak lo ada ke kithi la son bangke avelang pusipus tame bang so rodahem la ron hud ka chedana rodahem bangke hingno dun dak lo pu Iran tu bang chomata tu la
Israel along synagogue putan nan tum same chini type anam kardom kardi adim Israel tum hadak anam kardom kardi adim Jews a religion po Jews tum ke kardom ke lage synagogue long hadak sabe tengkheng nam pu Iran tum hadak bang so ka tengkheng ben a join ne bang sirkep ne amunit stame aphan ta mang join bang so alam ke lage March 2 alam lo Lapenke March 3 an le rock ben a piece stame bang so ka tengkheng bang ke continue lang pu si pulo la si Donald Trump bang ningje pulo hala bang so ka che tengkheng Aron lake 5 weeks mate rui pho an 5 weeks pulo tangte chikloi John anasu tu thelo chikloi John abat di 5 weeks pulo tangte kolo send 5 to 35 days an ba ke lasting ji pulo hadak mate bangso Aron mang ke dopon bom ji pusi Donald Trump mang ningje pono Lapenke bangso Aron mang ke ingdang pon bom lo pusi punane Lebanon long UAE long Bahrain podim Lapenke pregjam adim long same tengkheng bom lo tengkheng bom lo Lapenke jang thua dor same bat piglo pulo Lapenke monitom lo isi kap heri so do kolo bangso Aron ba ke la anso si kangdang ponji bon pu isi akap heri so do kolo Lapenke alam same ahok de thai ji ache ilitum ke cheng angku bang ke ilitum kachi bhong same alam ka chi ovet thai ji meni same pijo pen bang ke bangso alam bang pathe pon ong alam bang ong lason diti la si alang litum tengkheng lo che tengkheng lo elong long ni che tengkheng lo sitame non bangke Aron bangke ingdang pon bom son si litum thek pon lo Iran lo bangke pen an munit to bangke thilo o somar pupilo arlenge the pupilo alang litum pen an thilo 600 ne amunit an bag lo pupu same exact a number exact a 5 bangke pudik Thidet lo same an bag ke do pupu Lapenke Iran long school long same tengkheng dut lo US pen Israel to malo ke tengkheng ke school long an stame alang litum tengkheng set nali tuma video thek polong ji osomar update kan same hadak koi cho Lapenke osomar school osomar ke thi loksi bang pharui sine ke thi lo Lapenke la punat injured areng ahu kiso halat stame bang pharui sine do pu lasim matata ron lo pulutang te osomar mate rong arat tumsi dake abisi kisum ki ong arlenge the tum mangge lage lan kisung photo the same civilian adai ka ve tumsi thi du nang re ron lo tang ta adai ka ve tumsi ki thi USA tum same thi the pin la pugali bang trok ne ke military amuni tum thi lo pula Lapenke 18% mate bang trainer cap alang li tum bang ke injured lo po USA amuni tum America amuni tum same Lapenke do tulang Israel tumang sitame bang cap ne bang krehini ne ke thilo lo pu Lapenke injured bang 777 ana munit bang injured lo pu lai numbers mate la bang so ke la khal ke exactly ke kalidet thaiji sitame news long bang ansi paklang ponlo Lapenke nane UAE podim ben same bang thom thi ponlo pulo Lapenke Bahrain podim ben same inu thi ponlo Lapenke Kuwait ben same bahini thi ponlo pulo Ington eloma bang so Aron pulo tang te Ington telang Donald Trump bang ningje ponlo la bang so Aron lage continue ji la Iran ong military tumham pawir kok apian se alang itum bangso Aron ma Ington bonchi lazim phere me matha pa melo pulo tangte kupi ko so ne pen akapre ka detum samida chiju dun nok thai ji Russia punon China punon hala bangso Aron long jong si alang dum chi jog dun nudlo pulo tangte la an si angdang ke thei thu bangso Aron ma ge jong si Iran o si ang samjin pen si akimia government sengde lo pulo tangte hala ma ge si akimi dam do thu po sitame non son che tengkheng bom lo pulo tangte pen an munit bang ki thi lang vir hilang ki thi ke Iran tum ma ge thi pigji athe non mat ke Iran tum alang litum dead si kapre munit tum ben seme chidan mom Israel punon US tumben punon ane tum bangke non mage ke radun bang belang same ke bang jilani bang chini ne dalo tum lang pon bomang la bangke neli bangke ning thelo bangso Aron bang prab jin ben jutpo pusia the ron no plutang te munit tuman ke sivet tum kaphere ka theri ke sivet ke so sitame sivet nangli jara khai thai ji same ke so same sodak ningko ningduk sitame sivet kaphere ke theri sitame sivet la soposi prab jin ben bangso Aron bang junang pola bang elitum ron alam bang ke than jok plot te busini li bang ke matha dak information same neli ka dogabe online me si net me sineli same lang lo porhi lo nani tu panang than lo la bang ko nane bang ke konane asabo ke kekdam chen dokok thai ji athe news media long same along tin si asap ke tok same ke break mon do
kadok avya media sami isi velo pole ketok dam kali la soposinani tum same me thang same porithek lo protang te verify pa mena jongsi ahok ket klar dak chok lim ben jongsi yang tum same arjung tung mate laing tung lo protang te lake me thang si porisi lang nang pu dili thek an pe nang tum panang than lo thot chetan thudang kapre video long do be thamai kardom